Tagal naman tumila. Hello, Jeff. Hello, dot. Ko alam kung ang tawag sa ganungan eh. Hi, ID number. Hello, John. Hello, Cheng. Hi, Chillman times Castro. Hi, Sergi. Hi, Gore. So, tinanto po I miss wearing these sunglasses. This is my favorite sunglasses, guys. Like, for real. You gotta run by. Let me get you right. Hello, Tom. Sharon. Ooh, I think it looks good. Dad, do you think, guys? Hi, Tom. Does it look good? Hi, Wiz. Ba't nagbabago yung light mo? Hi, Kun. Hi, Mario. Sabi po, Ate Sheila. Hello, Aa. Aa. Welcome sa Bigo, Jamwell. Hi. Hi, Joshua Mendoza. Hi, ID number. Taga Batangas po. Hi, ID number. Hello, Brondale Edgar. Hello, Mr. Arrogant. Hi, Mark Soplado. Hi, Marvin. Ganda ng ngipin po. Thank you. Yung taas lang, para yung baba hindi. Hi, ID number. I think... Hindi ba wala. Hi, Jane. Speak Korean? No. Sorry. I don't speak Korean. I'm a Philippines. Pati po yung baba. Hindi songki-songki yung baba ko. Ano naman? Visit. Hi, Lord Cito. Visit. Speak Korean, speak Korean. Grabe. Nahirapan pa ako mag-English nun May jowa nga na po. Wally, I'm proud single.
Kainaman ka na. Kainaman ka na talaga. Korean pa ang iyong name. Hi, Sigay. Hi, Russell Francisco. Taga-Indonesia po ako. Okay po. Hi, Ramsey. Kala mo talaga yun. Talaga. Korea-Korean pa name eh. Nasa pa. Name? Do you speak Korean? Napa-English tuloy ako na I don't speak Korean. Ay, ako pa talaga. Mainam ka naman. Ako pa talaga ang sari-sari. Isiya ka. Hi, Alex. Hindi. Hindi po. Sorry. Tapos grabe ka makainam ka na siya. Ay, siya ka nga. Hi. Hi, Jamuel. Hi, Jen. Grabe ba? Ang papansin ng ulan. Yung paalis ka na, kaso biglang lumantak yung ulan.